Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ami adha ghonta age jelkhana theke aslam, onader khabar tabar diye. Adha ghonta age asci. To dekha korte to ar pari nai, dekha korar thaim to ar ekhon na. To onara cilo prai 1 macer moto Mominsing cilo, gotokail anse amader Narayangonje. To gotokail anse, ami ajkei onader khabar tabar diye aslam. To apnara je khoborta amake dilen, ami dekhlam, eta sompurno mittha. Ami ar ki koitam, ei sompurno mittha. Tobe etotuk je, seta holo, ekhon bortoman sorkar ei Amerikar kotha cune tader upor khub chap proyog kortese. Amerika caitese je ora ei jagata dokhol korar jonno, há, mane Arkaner je jagata ase ebong Bangladecor kisu jaga, okhanda Monipur, Bharotor Monipur soho milai ekta rastro koira ekhane oder ghati bananor jonno caitese. Ei jonno Arkani mujahedder sohojogita Amerika sorkar cai na. Cai na ei jonno je musolmanra to korbo juddo, jehad, ora to jaga dibo na. Jar karone Mogogó kisu koi na, koitase cúdu amagó ei musolman goi. Ei bútore bútore Yunus sorkare Amerika chap ditase, za buztesi, jar karone amra geleo amagó sáte bout háraf bebohar gore oikhankar lokera. Ami je ajke je iya dite gesi na, oi khabar dite gesi, amare ekta koitase, "Taratari bhagen, naile ei goyenda songstha dhori loi jaibo apnare." To ami koilam, "Ami tomar goyenda songstare bhoi pai na. Ami ekzon musolmaner seba dite asci, se ekzon musolman, ar se jai hok, sei hisabe ami asci tar khabar dewar jonno. Tumi ei somosto Islam biddeci kotha koo." To or sáte amar jhogora hoi gese. To erokomoi ar ki, mane, sorkar jehetu biruddhe, amaderkeo erokom háraf mone gore. Dua koro Allah Taala ni amader sorkarta paltai Islamer hukumot de, taile jodi Allah Taala kisu poriborton ghotai na de, Yunus sorkaro Amerikar kotha cune, Amerika ja bole ta kore. Ehón hotá hoitó saidde, ziyán ekkena Bangladecór fefar hagosor mazé Amirul Muhtarom Háfez Ataullah sáfor, Moulana Mustak sáfor ar duwá uggwá báiyor fotó, ziyán ekkena furan fotó, fotó híyanore fefaror mazé 1200 teka hórca goríyaré, begairotor nosol asé de hítara. Bangla 1200 teka hóros goríyaré, fefaror mazé diyaré, ekkena kilip bair gorí diyé de lamattún 2 minit 34 sekend. Híte hoódde, Amir sáfolla Ruáingalla fet furor fán goríyaré, híte uggwá bodda napak nosol begairotor fua. Kiyólla begairotor fua de, híte najaizor fua de hoitó saidde. Zedún Ruáinga dec bidecóttun Arkan Ruáinga Salvation Army híbare Arkanor zobinolla self defense gorédde híbare hémayet goijjé. Zati foicá, mehénnotor foicá, zetará hémayet goijjé, zetará dilottún dua goijjé, zetará dilottún support goijjé, hítara e begairotor fuaye añára súraibolla edún thiañ foicá dilam. Toi yá hín keén óibo de, hé hotá híyan ubar galottú nuaibó, zibá gairot ola maincór fua, sóiyi zormo asé, hítattú nuaibó. Zibá begairotor fua, najayez zormo asé, hítattú hotá híyan aibó. Toi forók gorá foredde, ibá uggwá najayezor fua, najayezor fua, en hoóde Mog bagir fúça loiyaré zormo óiye de héndilla maincór fua. Propaganda goríbolla buli hoiyaré koumor bútore manúic dorbodori hálotot mazé, ferecani hálotot mazé asé de hísafe, te koumoré ekka confuse gorí dibolla, báfa sinta, háire ki óiye de, héen teén hoibolla héndilla uggwá híte mouka, mani ítara kissú kutta ókkole mocuwara goríyaré, yián goijjé de héndilla mikká. Hás gorí aré gairotola maincór fuaindóre hoitó saidde, ziín gairotola asó, yián óilde fake news, híte breaking news hoiyé de, híte najaizor fua, hítar maye Mog loi zul zaiyaré biyaiyé de héndilla mikká, híyan breaking óit fare. Lekin yián óilde fake news. Te alhamdulillah, Arkanor zobinor mazé zetodin accíl, hétodin Allah sói salamote ótode raikké. Bangladecór zobinor mazé ziyán ekkán hé decór kanun loiyaré halotor uore asé, Allah ziyán gorí yián bálailla gorí, híyanor mazé ótode ocúk obostár mazé accíl de hé hísabe híyanot aiccé. Ehón ótode elaice telaice hé halotor mazé alhamdulillah bicí hefazotor mazé asé, Allaye izzot olaré izzot de. Foóila Rohingya koumor muúntu híro accíl, ehón fura duniyair muúntu híro óiba. Te Allaye hefazotor mazé raikké, hoiyat mot hoóde hín, sombibot hoóde hín, bekkúnolla ótode Allaye raikké. Lekin ehón ekkán buzábuzi golot óiyaré arek decór, ek decór buli arek decór gali en hoó, ek decór azazi arek decór ki hoóde gair kanuni héndilla mikká uggúa noó niya. Hé halotor mazé kagoriyaré bifotot mikká asé de híyan sóiyi, lekin Allaye ziyán gorí yián bálailla gorí, bála elaicot, bála ekkán hefazotor mazé asé. Te najaizor nosol ziín asé, hítarattú gom nolar, Arkanor zobinor hamot, Arkanor zobinor mazé, ujutor mazé táigiyé goi, zibálla ducmonai gorér, híba hefazotor mazé asé, hamo ham solat asé. Complete ótode, ze durot mazé zendilla moksod, sendilla moksodor mazé kayem asé, mehénnot jari asé. Te yíanolla ziín najaizor fuain hodún napakor nosol asé, sóiyi gorí zormo no de, gezaiyé sóiyi gorí no hába, zormoiyé sóiyi gorí no de, héndilla maincór fuainde yián ekkán propaganda goijjé Bangladecór mazé, ziín hodún besa za dui sair fañs tiya di, héndilla hodún dui ekzon táibo, hér bútore ekzonoré kiniyaré yián fefaror mazé diyé, Bangladec sorkare thaimor uore yiánor action ótode loit fare, incállah. Kiyá decór ekkán bodnam goijjé de hotálla. Toi acá gorí de ziín gairotola mar fuain asó, gairotola, geza, halali geza hábaiyaré alom falon goijjé, héndilla maincór fuaindólla message yián kafi buli aró buzómor mui. Toi acá gorí de ferecan terecan no óiba, iín óilde napakor fuaindór najaisi ham. Héen no ni? Te hotálla, zibá uggúa Cék Burhánoré dóri felaiyé héen hoór híbaye najaizor fuainde ekkán, mani ítara ki goríbo? Kuttar ham óilde gágguon. Kuttar ham óilde taimmor tole tákiyaré gágguon, hér uggúa guruf asé, gurufor mufti óilde Anisul Mustafa. Te héen óile híbar daittar óilde baade Habulla Mabulla héndilla hodún najaizor fuain asé. Hítara gurufottún thaime thaime yián ekkán koumor muúntun baade, mani héndilla ekkán fitna hotá bair gorí diriya. Hín najaizor nosolor, mani yián óilde najaizor nosol, napakor zonom ziín asé, hínor hakikot forisoi di dir, okat forisoi di dir. Te acá gorí de gairotola maincór fuainde yiánoré kagoriyaré funiyaré etminan óibo buli. Assalamu alaikum.